Good day guys, pamalit ngayon kita yanahin baka kay Sabado. Sabado, diri ngayon na Sabado. So, ladiging kuhaan naton han mga tambok-tambok hugasan naton. Ayaw po itong mga tambok-tambok ito ng sebo. Ngan, amoy ni, bawal yan. Oo, ato na, nagpakalad ka na kita nga nagandapitahan sibuyas nga ng panakot. Ngayon pagkalad, bagati kalad kad kuhain nga mga dugo ito hiya, mga hugaw ito, kuha ito kay mahugaw ito hiya. Ngan pagkatapos, bubutan tahin pagpahamot, makato kita hagawas kay makuha kitahin dulaw. Didit dulaw. Uy, waray na. So, balik kita didi sa kubari ngayon dulaw didi. May da ngayon ako didigin tanong nga dulaw didi. Amon sa kong ginhugasan ko nga diretso dayon tikato ako sina. Kaupo na mga panakot. Ibubutang na naton. Kay nakalagkaray na ang mga panakot na diretso kay para mahamot. Kanina butang la naton asin laanay. Diri. Masaging pagkaladgad kayo adin at mga panakot aton ibubutang na kay para pagparasa anis nga mahamot inin para aton bulalo ngan syempre ang Ajinomoto walang kamatayang Ajinomoto pagparasa ngan pagkatapos ari na nagtitahi so ma-relax anay kita kadali upod an bata ngan magkikita-kitahin Roblox. Ngan pagkatapos ito aton ang nakikitaon pera na kaminutos kung okay na nakaladkad na. So maaram na kita kung ano aton bubuhaton aton titilawan kay bagaging panakutan naman naton ini. Okay na. Pero kung diri pa okay, butangan tapahin iba nga panakot. Dugangan ng panakot. Adiging butang na naton ng repolyongan okay na makaon na kita. Goodbye. Eat bahaw.